Crali Biṭu akka i ttreqriqen, ata u Picasso deg uzqaq i d-ḥebsen. Crali Biṭu deg yiḍ i d-begsen, ččuren-iyi-d afrag di 50 yid-sen. Mi ttrun warraw-iw ttferqiqisen, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ ḥuccen-iyi iḍarren. Ṭeq ṭeq les menottes di sin ifassen, ṭeq ṭeq d tiggura n wuzzal i ibelɛen. Tamɣart n yemma i d ay-iɣaḍen, taffaṭ-is tenza d mmi-s issenslen. Uma leḥbab-iw d acu ara d-xedmen, ad d-inin awal ad glun yes-sen. Ṭeq ṭeq les menottes di sin ifassen, ṭeq ṭeq d tiggura n wuzzal i ibelɛen. Yettqessis wul-iw di lḥebs kufreɣ. Xaqeɣ ɣef warraw-iw. Bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesqeɣ. Bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesqeɣ. Ya tṛa amek tella yelli tamaɛzuzt, tif ɣur-i ddunit tasa-w tamaẓuẓt. Imi ma yeṣber ma ihenna wul-is, neɣ daxel yeqber ifri imeṭṭawen-is. Ya tṛa amek tella yelli tamaɛzuzt, tif ɣur-i ddunit tasa-w tamaẓuẓt. Imi ma yeṣber ma ihenna wul-is, neɣ daxel yeqber ifri imeṭṭawen-is. Ṭeq ṭeq les menottes di sin ifassen, ṭeq ṭeq d tiggura n wuzzal i ibelɛen. A sidi lqaḍi, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. A sidi Ṛebbi, d acu i xedmeɣ? A sidi lqaḍi, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. A sidi Ṛebbi, d acu i xedmeɣ? A sidi lqaḍi, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. A sidi Ṛebbi, d acu i xedmeɣ? Uṣaḍ ur nɣiɣ, ur ukireɣ. Testenyaḍ fell-i ad ttuɣebqeɣ. Ṭeq ṭeq les menottes di sin ifassen, ṭeq ṭeq d tiggura n wuzzal i ibelɛen. Yettqessis wul-iw di lḥebs kufreɣ. Xaqeɣ ɣef warraw-iw. Bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesqeɣ. Bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesqeɣ. Ubrid n tlelli seg wasmi d-kkreɣ, awi-tt sɣur-i jamais ad ak-rekɛeɣ. Unzeɣ i Ṛebbi ɣur-s ssutureɣ, netta k-yesseɣli nekkin ad k-ɣerzeɣ. Ubrid n tlelli seg wasmi d-kkreɣ, awi-tt sɣur-i jamais ad ak-rekɛeɣ. Unzeɣ i Ṛebbi ɣur-s ssutureɣ, netta k-yesseɣli nekkin ad k-ɣerzeɣ. Ṭeq ṭeq les menottes di sin ifassen, ṭeq ṭeq d tiggura n wuzzal i ibelɛen. Yettqessis wul-iw. lḥebs i kufreɣ. Xaqeɣ ɣef warraw-iw. Rɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesbeɣ. Rɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesbeɣ. Ṭaqṭaq les menottes d tizlit n Uleḥlu i d-nesla, d tajmilt i yimeḥbas srid ɣef la chaîne Ar Radio Taẓuri. Tselleḍ Ar Radio Taẓuri. Tselleḍ Ar Radio Taẓuri. Kunwi, kunemti d-isellen akka lawan-agi ar Radio Taẓuri, chaîne YouTube et page Facebook, azul fell-awen, aql-aɣ srid ɣef la chaîne YouTube n Ar Radio Taẓuri. Tadwilt cwiṭ cwiṭ, d tadwilt n tɣuri isefra, d iḍrisen yellan yakan, d iḍrisen dɣa ttuɣalen s uẓawan, s lmusiqa, d tizlatin i cennun icennayen-nneɣ, ad tent-id-nerr ɣer laṣel-nsent, d aḍris ad tent-id-nɣer i win ur ten-nefhim ara ahat, deg-s d tijmilin daɣen i kra n win yuran, i kra n win yecnan, i kra n win iqedcen akka di tẓuri akk yecban tagi, ad s-d-nruḥ akk yiwet yiwet kan, wa s-t-id-nini akk yiwet yiwet di tedwilt cwiṭ cwiṭ, ad s-nruḥ cwiṭ cwiṭ ama d taggara. Tadwilt cwiṭ cwiṭ, i wuṭṭun-is wis rebɛa, ad nili akka yid-wen ilmend n wass-agi 19 di waggur-agi n yebrir, ad d-nesmekti yid-wen 20 di yebrir, ad d-nesmekti yid-wen imeḥbas, d tajmilt i yimeḥbas n ṛṛay, d tajmilt i kra n win i ɣ-yeǧǧan ɣef tlelli. Mačči d yiwen, mačči d sin, deg waṭas yid-sen i llan, am yergazen am tlawin, bɣan abrid n tlelli, bɣan ad awḍen ayen ssarmen, wwin abrid n tlelli, i wakken ass-a ad nidir deg-s nekkni daɣen, i wakken ad idiren deg-s imeẓyanen i d-yettnekkaren, tarwa i d-yettnekkaren, wa d-afen azekka abrid yenǧer, yettwahegga yakan i nutni i wakken ad idiren di tlelli, di telwit i d-ǧǧan wid i ten-izwaren. Akka i t-id-nenna, qqimet-d ihi yid-neɣ d tadwilt cwiṭ cwiṭ, akka yakk ɣef waya ara d-nemmeslay i wass-agi s tezlatin d isefra ilmend n wayagi, d tijmilin akk ara truḥ i wass-agi. Ssarameɣ-awen tignatin igerrzen, qqimet-d yid-neɣ, mazal-aɣ nettkemmil. Akkagi deg zzman aqdim, ɣef tmaziɣt imar Yidir. Yeɛni acḥal d zzaɛim. Ya lɛesker di Wad Ɛisi, nɛibeḍ-d ass werɛad yuli. Iṣṣedmen fell-asen d tirni. Ad nemḥun di tmurt-agi. Yettuɣaḍen inelmaden, win yettawten di laman. Yettuɣaḍen imeɣrasen, acḥal i Iger-d tiɣri Yesla-yas yal ass aɣayri. Yettamazi ɣef i nettnadi. Mačči d lislam ay nugi. Ilmeẓyen rran-d ṣṣut i wakken ad d-tlal tefsut. Ilmeẓyen fkan-d ttbut. Nezmer ad d-nawi tugdut. Nezmer ad d-nawi tugdut. Nezmer ad d-nawi tugdut. Ur tufiḍ d acu d-cniɣ, ala tazmert i iɣallen. Ur tufiḍ d acu d-wwiɣ, ala ifassen-iw d ilmawen. Ur tufiḍ d acu ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? Ifassen ur kkaten ara, ala tira umi ilaqen. Iḍarren ur regglen ara, lameɛna ibeddi zemren. Mi d-testeqsam, aql-iyi da, ad yi-d-tafem gar-awen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? Ayen akk i tettaggadem, ataya deg uqerruy-iw. Ma sɛiɣ kra igezzem, ataya deg yixef n yiles-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? Akka tagi d tizlit n Ideflawen, dɣa i yexdem akka Ideflawen, icennun ar ass-a n wussan di yal tagrawla. Amedya tagrawla-nni umussu n wegdud, am tegrawliwin akk nniḍen, d yiwet n tezlit i d-ittmeslayen ɣef tegrawliwin-nneɣ, ɣef yal tagrawla yettwaxedmen s wudem n talwit. Ur tufiḍ d acu i d-cniɣ, ala tazmert iɣallen. Ur tufiḍ d acu i d-wwiɣ, ala ifassen-iw d ilmawen. Ur tufiḍ d acu ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? Ifassen ur kkaten ara, ala tira umi ilaqen. Iḍarren ur regglen ara, lameɛna ibedd izemren. I d-testeqsam aql-i da, ad yi-d-tafem gar-awen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? Ayen akk i tettugadem, ataya deg uqerruy-iw. Ma sɛiɣ kra igezzem, ataya deg yixef n yiles-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara yi-tugadem? En Algérie, tout le monde devrait se réclamer de tamaziɣt. Mais beaucoup de gens sont complexés et comme l'arabisation s'est accompagnée de l'islamisation et comme les gens sont devenus croyants, qui sont devenus musulmans, à partir de là, ils se croient obligés d'être arabes, c'est-à-dire l'islamisation a entraîné l'arabisation, et par là même le reniement de la langue. Alors que cette langue est encore très vivante. De toute façon, ça se sentait déjà dans la chanson, mais ça se sentait même dans la capitale, à Alger, et surtout à Alger, parce que il se trouve que la Kabylie, la grande Kabylie n'est pas loin d'Alger, elle est à 100 kilomètres. Et les habitants d'Alger, qu'est-ce que c'est ? C'est des Kabyles. Le mot kabyle même, il demande à être expliqué, parce que kabyle, qu'est-ce que ça veut dire ? Ça vient d'un mot arabe encore, qabaïl, ça veut dire les tribus. Ça veut dire les tribus que les Arabes ont trouvées quand ils sont arrivés. Les tribus que les Arabes ont trouvées là, les tribus donc du pays. Alors ces tribus-là sont présentes à Alger. Qu'est-ce que c'est que les Algérois ? C'est des Kabyles qui sont descendus de la montagne. Et cette langue, on l'entend tous les jours dans la rue. Parallèlement, et un peu avant et parallèlement aux événements qui ont conduit à Tizi Ouzou, les fameuses manifestations de Tizi Ouzou, bon, là aussi, c'est une chose très... Bon, c'est quoi ? C'est Mouloud Mammeri, un écrivain algérien, qui a fait une conférence, qui devait faire une conférence sur la poésie ancienne des Kabyles. Bon, ça n'a rien de... Hein, apparemment, ça n'a rien de subversif. C'est la poésie ancienne des Kabyles. Bon, mais comme la chose commençait à devenir explosive, la wilaya, le préfet, quoi, a interdit la conférence. Bon, il a interdit la conférence, alors à ce moment-là, les étudiants sont descendus dans la rue et la population s'est solidarisée avec eux de manière massive et il y a eu une répression très féroce qui a fait que le mouvement a eu un profond retentissement dans toute l'Algérie. Il continue. Il continue à l'heure actuelle. Nous avons maintenant, par exemple, une grande partie des créateurs qui sont en exil, beaucoup sont en France, et nous avons un grand poète ici actuellement qui s'appelle Mouhia, qui est devenu épicier ici à Paris. Bon, c'est un homme extraordinaire parce qu'il écrit lui-même, c'est un poète, il écrit en tamazight et il traduit. Il a traduit Beckett, il a traduit Pirandello en tamazight, alors qu'on nous disait que cette langue, c'était un patois destiné à mourir, qu'il n'y avait rien à faire, et cetera. Bon, des hommes comme ça montrent que la langue est vivante. Et à l'heure actuelle, je crois que notre combat, c'est ça. C'est affirmer dans cette langue une Algérie qui soit débarrassée, qui soit désaliénée, aussi bien du mythe de l'Algérie française que du mythe de l'Algérie arabo-musulmane, qui soit enfin l'Algérie elle-même, l'Algérie tout court. Et c'est déjà beaucoup, parce que l'Algérie tout court nous ramène à une autre dimension, c'est la dimension africaine. Tselleḍ ar Radyu Taẓuri. D aẓawan, d ccna, neɣ d ayen nniḍen, cwiṭ cwiṭ akk seg-sen. Wah ya ddin qessam. D ameḥbus di bu ikurdan di Berwagiya. Ččiɣ aɣrum aberkan di Berwagiya. Tin akken i ǧǧiɣ tettru mi ɛeddan leɛwam, ugadeɣ ad yi-tettu, wah ya ddin qessam. D ameḥbus ddu snasel yernu ur xdimeɣ. Di Berwagiya ncekkel akken ad issineɣ. Refdeɣ tiṭ-iw s igenni, iɣli-d fell-i ṭṭlam, ibɛed wayen i d-nettmenni, wah ya ddin qessam. D ameḥbus dagi yewɛer di Berwagiya. Am ttejra i nettɣar di Berwagiya. Zik-nni mi nesfillit ad xedmeɣ lewqam, ziɣemma zzher-iw diri-t, uh ya ddin qessam. D ameḥbus anda-tt tura, akkin i udrar, akkin ad ternuḍ kra izaden ugar. Mi ruḥeɣ ad d-zziɣ ɣur-s ad zzuɣ fell-am, ittgama-yi-d yas yiḍes, uh ya ddin qessam. D ameḥbus teɣzi n waḍan di Berwagiya, nerwa tilkin d ilefḍan di Berwagiya. Wagi d imi-s, wigi d allen-is, mi d-yusa naddam, tikwal ttarguɣ lexyal-is, uh ya ddin qessam. Ẓriɣ acu yi-ggunin, dagi ara mmteɣ. Imeṭṭawen deg ur llin, ass-n ad ffɣeɣ. Ad d-asen ad iyi-awin, ad beddleɣ axxam, ad d-neṭqeɣ seddu tmedlin, uh ya ddin qessam. ameḥbus di bu ikurdan, di Berwagiya. Ččiɣ aɣrum d aberkan, di Berwagiya. Ameḥbus di bu ikurdan, di Berwagiya. Ččiɣ aɣrum d aberkan, di Berwagiya. Tin akken ǧǧiɣ tettru, mi ɛeddan leɛwam. Ugadeɣ ad iyi-tettu, ah ya ddin qsam. D ameḥbus d bu ssnasel, yerna ur xdimeɣ. Di Berwagiya ncekkel akken ad issineɣ. D ameḥbus d bu ssnasel, yerna ur xdimeɣ. Di Berwagiya ncekkel akken ad issineɣ. Refdeɣ allen-iw s igenni, yeɣli-d fell-i ṭṭlam. Nniɣ-as ass ad iyi-yawi, ah ya ddin qsam. Ameḥbus dagi yuɛer di Berwagiya, am ṭṭejra i nettɣar di Berwagiya. Ameḥbus dagi yuɛer di Berwagiya, am ṭṭejra i nettɣar di Berwagiya. Zik-nni mi nesfillit ad xedmeɣ luqan, ziɣen zzher-iw diri-t, ah ya ddin qsam. Ameḥbus anda-tt tura, akkin i udrar, akken ad rnuɣ tura, izad neɣ yugar. Ameḥbus anda-tt tura, akkin i udrar, akken ad rnuɣ tura, izad neɣ yugar. Mi ruḥeɣ ad zziɣ ɣur-s, ad rzuɣ ɣur-m, yettgam-iyi-d yes yiḍes, ah ya ddin qsam. Ẓriɣ d acu i yeggunin dagi ara mmteɣ, imeṭṭawen deg-i ur llin, ass-n ma d-ffɣeɣ. Ẓriɣ d acu i yeggunin dagi ara mmteɣ, imeṭṭawen deg-i ur llin, ass-n ma d-ffɣeɣ. Ad asen ad iyi-awin, ad beddleɣ axxam, ad ttuɣ ddaw tmedlin, ah ya ddin qsam. Aḥric wis sin n tedwilt cwiṭ cwiṭ, nettkemmil yid-wen, kunwi, kunemti ara d-iqqimen yid-neɣ, iwakken ad teslem i tedwilt cwiṭ cwiṭ. Mazal ahil yettkemmil, anṣuf yes-wen i kra n win i ɣ-d-islen akka lawan-agi, wid i d-ileḥqen akka tura, neɣ i wid ara ɣ-d-yeslen i usekles-agi gar-aneɣ d lewqat i d-iteddun. Yal wa akken yexdem tagrawla, yal yiwen akken yemberraz netta d lewqat, yal wa d tiyita yewwi, yal yiwen amek i tezza tasa-s, yal yiwen amek i tendeh tegrawla gar-as d wid i d as-d-izzin yugin tilelli-s, imi ayagi yakk yettawi ɣer yiwen kan n yiswi, d iswi n tlelli, d iswi n tudert di telwit, d iswi n tudert di leɛnaya n tutlayt d yidles-nneɣ. Imi tudert ddaw leɛnaya n tutlayt d yidles, d wayen i d-ǧǧan lejdud, d wayen yellan d ansayen-nneɣ, d ayla-nneɣ, ayagi yakk ulamek nsemmeḥ deg-s, ulamek i t-nefka i wayeḍ nniḍen ad t-yesɛu d ayla-s, ulac wa yesseḥbibren ɣef wayla-s siwa bab n wayla. I win yebɣan ad yesɛu ayla, ad t-neqḍen war yettwanqaḍ, akken yeqqar Zeddak Mulud, wi bɣan ad yesɛu ayla, ad t-neqḍen war yettwanqaḍ, i kra n win iteddun ɣef tidet yessawaḍ, ad neddu ɣef tidet, ad nawi abrid-is, i wakken ad naweḍ ɣer wayen i nessarem. D aḥric wis sin, mazal tettkemmil tedwilt, mazal-aɣ ad nili yid-wen s waṭas isefra nniḍen. Nessaram-awen tignatin d lewqat igerrzen deg uḥric-agi nniḍen ara yilin dɣa d aḥric wis sin n tedwilt cwiṭ cwiṭ. Neffer-iten deg wulawen-nneɣ wussan iberkanen. Wussan iberkanen. Mi tsukem deg tefsuyt-nneɣ, teǧǧam-tt deg temda idammen. Teǧǧam-tt deg temda idammen. S imeṭṭi n tudrin-nneɣ, ḥemmlen-d isaffen, mi d-nettawi atmaten-nneɣ am iceṭṭiḍen, ad nettru nɣan-nneɣ iǧadarmiyen. Ad tenwum Leqbayel ttun iǧadarmiyen, s lkarc mi ten-ttḥuccun iǧadarmiyen. Ad tenwum Leqbayel ttun iǧadarmiyen, s lkarc mi ten-ttḥuccun iǧadarmiyen. Yettru uqcic d ameẓyan, a yemma anida-t baba? Yewweḍ-d lɛid ameqqran, wara nesɛu talaba. Baba-k am ass ad yuɣal, atan di lɣerba, qbel ad tessali awal. Yelli-s tiliwa, temmekta-d mmi-s t-id-nɣan iǧadarmiyen. Ad tenwum Leqbayel ttun iǧadarmiyen, s lkarc mi ten-ttḥuccun iǧadarmiyen. Ad tenwum Leqbayel ttun iǧadarmiyen, s lkarc mi ten-ttḥuccun. ḥeǧǧren iǧadarmiyen. Yenna-yas: "Berki imeṭṭi, a yemma, acimi tettruḍ? D acu ɛni teffreḍ fell-i? Qesmeɣ-kem ar d ay d-teḥkuḍ. Baba-k tenɣa-t ddula n yimesbaṭliyen, asmi nugi leḥqara, wid i ɣ-ixenqen s ssenǧeq n lbacaɣa. Iǧadarmiyen, ttnum Leqbayel ttun, iǧadarmiyen, s lkaracmi i ten-ttquccun, iǧadarmiyen, ttnum Leqbayel ttun, iǧadarmiyen, s lkaracmi i ten-ttquccun, iǧadarmiyen." A memmi tferkeḍ tura, bedd fell-ak am yergazen. Ṛebbi anda teddiḍ yella, d netta ara ɣ-iḥerzen. D leḥkem n lǧuhala i d aɣ-isguǧlen, d ẓẓur d tukerḍa i d aɣ-ikeblen, s tbendert n lbudala d ukmir wass-nsen, yak ad zzit grawla. Iǧadarmiyen, ttnum Leqbayel ttun, iǧadarmiyen, s lkaracmi i ten-ttquccun, iǧadarmiyen, ttnum Leqbayel ttun, iǧadarmiyen, s lkaracmi i ten-ttquccun, iǧadarmiyen. Ma d nekk ad k-id-sewwiqeɣ, neɣ ad d-yenna wul-iw. Tlelli ma ttcewwiqeɣ, ttecruruqent-d wallen-iw. Bɣan ad yeddu yedda, iɛqel iman-is, ma d win i yenzan s rrxa, d ayen i d azal-is. Fkiɣ lḥeqq-iw di ccima i wid i s-issnen, ccna-w mačči d ccita. Iǧadarmiyen, ttnum Leqbayel ttun, iǧadarmiyen, s lkaracmi i ten-ttquccun, iǧadarmiyen, ttnum Leqbayel ttun, iǧadarmiyen, s lkaracmi i ten-ttquccun, iǧadarmiyen. Aǧerǧer rfed asefru, leɛlam-ik yefsa, awal-ik d ayen itteddu, yeffel f tlisa, Tnaḍur lmenǧadun, ihlek nfusa. Ak-kkaleɣ s ukfadu, tewrirt n Musa, nekni d agdud d amezruy, mačči seg wass-a. Azal n rfed asafu, tikli-nneɣ treṣṣa. Ttnum Leqbayel ttun, iǧadarmiyen, s lkaracmi i ten-ttquccun, iǧadarmiyen. Tirac n yirden tenwa meqquren, tiqqit n waman s ugerz ad d-wten, ad qqlen d igran, d igran zegzawen. Ttnum Leqbayel ttun, iǧadarmiyen, s lkaracmi i ten-ttquccun, iǧadarmiyen. Ur neḥwaǧ ara wa ɣ-iḥemmlen zdat tin nḥemmel. Ur neḥwaǧ wa ɣ-yeldin allen s wallaɣ yakan nmuqel. Ur neḥwaǧ ara wa ɣ-yessemlalen Di lweqt n tidet neddukel, ass-a ulamek ɣ-sduklen wid i ɣ-yettaken d asfel. S weẓru qublen rrṣaṣ, wid ur nettagad lmut. Amdan lmut tura-yas, xas ma ur tt-yerǧa terǧut. Ṭuqqtent deg-neɣ tissas, tessnem-aɣ, mačči d amaynut. Ma d kunwi s wat txidas, ulamek i d aɣ-tekksem tafsut. Tennam sserɣen Leqran, ay txedmem di tesdawiyin, ɣelben-ken lǧehd yiḍan ay iḥeqqaren n tlawin. Ay yeḍran d way yeḍran, wamma lewqat ttɛeddin, nekkni ur neḥwaǧ ara inagan, d llufan uzekka ara ɣ-d-ismektin. Nbeṭṭu i wakken ad neddukel, neddukul akken ad nidir. Nekkni nefruri-d si laṣel, ṭṭrad neǧǧa-t ɣer deffir. Ur nessin talwit, ad s-tt-nemmel, fell-as ccwal ur t-neffir. Ay at ṛṛay mebla leɛqel, ma yettbeddil aẓar ma jir. Lḥerǧ n ṭṭrad i kunwi, wamma nekkni d at talwit. Yis-s ara naweḍ ɣer yiswi, d lehna i d-yezwaren ar ddunit. Ccwal-agi ad s-t-nezwi, ad teẓrem ccbaḥa n teqbaylit. Xas ma iḍelli nettwarwi, gar-aneɣ ass-a d timlilit. Ɣas ma ass-agi nettwarwi, gar-aneɣ azekka d timlilit. Wagi d asefru-inu, skecmeɣ-d akk iman-iw gar wigi. Gar isefra yakk i d-nefren i wass-agi, mazal ihi nettkemmil yid-wen. Qqimet-d yid-neɣ. Di tazwara-nni nesla-d i tnagit n Kateb Yasin. Syin nesla-d i Muḥya Berwagiya. Ad fell-as yeɛfu yerḥem, ad fell-asen yeɛfu yerḥem di sin, amekkan-nsen di talwit. Nbedd ɣef tizi n wass-a, nessaked ar deffir. S iḍelli mi nettḥerkil, akken ad nessufeɣ Fransa, akken ad nessufeɣ Fransa. Ɣas ma llan ar iḍ kra n wid t-issedragen, iḍelli ines d wass-a, zdat-neɣ ad t-id-sersen, zdat-neɣ ad t-id-sersen. Mačči d ddin i ɣ-yewwin, neɣ d tiselbi. Gar izegluyen mačči kan d win n Fransa, ɣi nekker ad t-nezwi, i ɣer i nekker ad t-nezwi. Asekkud deg iḍelli yettwali-d ass-a, d ass ideg i nessufeɣ Fransa, i d-iqqel ṣṣber tamurt, i d-iqqel ṣṣber tamurt. Yekfa laẓ tewqet mara, ufgen ilefḍan. Yeɣli ṣṣur terẓan mara, yefsa ujeǧǧig n tlelli, yefsa ujeǧǧig n tlelli. Tamurt ad terfed iman-is, tarwa-s am teɣra, taṣeṛdit tutlayin-is, taɛrabt n Lezzayer d tmaziɣt, taɛrabt n Lezzayer d tmaziɣt. Ur ḥerqen ixxamen, nɣan-aɣ ismawen. Listiɛmar bu lemḥayen yeǧǧa-d igujilen, teǧǧa-d igujilen. tasa, akken ad nessikel. Deg wasmi nessufeɣ ɣef wansa, ɣer wanida ad nessaweḍ, ɣer wanida ad nessaweḍ. Igerwan di tmurt-nneɣ, akken ilaq ass-a, d wid yettruẓun tiwwura, asmi d-nelha d tirẓi-nneɣ, asmi d-nelha d tirẓi-nneɣ. Asmi nceṭṭeḥ deg iberdan, ɣef waluḍ idammen, igerwan d imeṭṭawen, d tuǧǧal d igujilen, d tuǧǧal d igujilen. Asmi bdan ad ttmerẓan, amek ara ɣ-ččen? Asmi i ɣunfen i ubrid timmuten acḥal din, i ubrid timmuten acḥal din. Wid yemmuten thennan, ass-a yeɣlin. Anuɣni ur t-ssinen, lǧiran-nsen ufan-tt dihin, lǧiran-nsen ufan-tt dihin. Lezzayer-nneɣ ideg nettwet, nekkni s wid yeddren, nekkni yeqqlen d asummet i wid ɣ-irẓan ifadden, i wid ɣ-irẓan ifadden. Nbedd ɣef tizi n wass-a, nessiked ɣer zdat. Amek ara yili uzekka, yemmuger-aɣ-id umennuɣ, yemmuger-aɣ-id umennuɣ. Amennuɣ nekkni ad t-nedhem ɣef izerfan-nneɣ. Kra yerẓan ad t-nessedrem s ifadden n tdukli-nneɣ, s ifadden n tdukli-nneɣ, s ifadden n tdukli-nneɣ. Anzan-nni d-yessawalen d tirwiḥin n tegrawla. Amek ara temdlem allen ad d-tinim werǧin nwala? Amek ad nsemmeḥ deg idammen n yibabaten akked tarwa? I tyemmatin, amek ara semmḥent imeṭṭawen d lǧerḥ n tasa ur nesɛi ddwa? Anelmad-nni n tesdawit, amek ara t-nettu ass-a? Mazal ur yeṛwi ddunit, yemma-s tegzem-as tasa. Nessarem tafsut n talwit, ad nẓer ajeǧǧig yefsa. Tecɛel tmes deg yiwet n tallit, tegla s germaḥ Masinisa. Ttmettaten wa deffir wa, glan s umɣar d ilemẓi. Acḥal d ilgaz ay neswa, Tubiret, Bgayet, Tizi. Rrṣaṣ deg iberdan yeqwa, tessektil-iten s tehri s teɣzi. Anṣuf s lmut ur nenḥarwa, ɣas tekfa ta, tayeḍ ar d-tezzi. Ugar n 128 wara ten-ittun azekka. Nsell i wenza lmeytin, iteffeɣ-d s yal aẓekka. Tettru tarwa, ttrunt tyemmatin, yettru wakal d kra i ɣ-d-ifka. Akken i d asen-ihwa semmin, taqbaylit tecfa ansa i d-tekka. Cfu a tarwa n leḥlal i iɛeddan fell-aɣ ma drus. Ma nedda d wat ddel mazal times iceɛlen deg-neɣ ur tettnus. Ulac ssmaḥ, yeǧǧa-ken lḥal, ay nedder yid-wen messus. Yid-wen ur d-iggri wawal, i ɣ-yeḍran yis yak nḥus. Adrar-nneɣ d amellal, ɣer deffir ur nettuɣal. Tagmat tedla-ɣ d abernus. Ṣbeḥ lxir iberziden, winna iḥekmen s wasekri. Ibuṭin fell-as igurdan, hari ay ul-iw hari. Lḥemdullah mi tufan, lḥemdullah mi tufan, imergazen tura kfan. Imergazen tura kfan. Ilaq-aɣ akkit ad neḥṣu belli d qadum nerbeḥ. Iwweḍ fell-as yiwen usefru, ad t-necnu yal ṣṣbeḥ. Amer dɣ d win yelhan, amer d win yelhan, ahat aɣ-fken amkan. Ahat aɣ-fken amkan. Taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan. Ula d wagini ad t-ɛebden widak yerwan lemizir. Qqen-as yergazen ijdiden, yerra winna d lewzir. Wellah ar akken d-ḥkan, ar akken d-ḥkan, la yeswa tibṣelt yerkan. La yeswa tibṣelt yerkan. Les bourgeois bɣan ad xedmen, netta ad asen-iɛemmed. Wid yenfan zemren ad kecmen, ḥala Buḍyaf d Ayt Ḥmed. I weɣyul-nni mi d-bran, aɣyul-nni mi d-bran, tura iban-d anda t-rran. Tura iban-d anda t-rran. Taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan. Lmeɛna yeǧǧi gaɛ nhar-kum, ass-n d zzmer i tweɛren. Neɛyu deg la merde dil-kum, wiččen kra tid yeɣran. tettwalim ay arraw n yiḍan, ay arraw n yiḍan, d acu i d les Algériens, d acu i d les Algériens. Teḥya Brizida, teḥya Brizida, teḥya Brizida, teḥya Brizida, teḥya Brizida, teḥya Brizida, teḥya. S wakka dɣa ara nili nessaweḍ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram ad tilim tesɛeddam yid-neɣ lewqat d tegnatin igerrzen d tedwilt cwiṭ cwiṭ. I wass-agi d tajmilt i kra d ameḥbus, d tajmilt i kra ɣ-yeǧǧan ɣef tlelli, wid akk yemmuten i wakken ad nidir nekni, d tajmilt daɣen i kra n win i d-yennan awal asmi akken qerriḥet tegnit, d tajmilt daɣen i kra n win yecnan i wakken ad yessedhu wiyaḍ xas ulamma netta yettru, d tajmilt i kra n win i d-yesseḍsen wiyaḍ xas ulamma imeṭṭi deg wallen-is, d tajmilt akk ara iruḥen akk i wigi akkit. Nessaram tesɛeddam lewqat d tegnatin igerrzen, tesɛeddam daɣen kunwi lewqat d tegnatin igerrzen, kunwi kunemti ad nili yid-wen ssebt i d-iteddun, nessaram-awen lewqat di talwit. Ar timlilit. Tselleḍ ar Radyu Taẓuri.